Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра тыр-пулӑн тӑваттӑмӗш пайне пуҫтарса кӗртнӗ. Мускавра 12 000 чӑваш тӗпленнӗ. Тӗп хулара пурӑнакан ентешсем наципе культура автономийӗн ӗҫне хастар хутшӑнаҫҫӗ. Путакансем нумайланнипе ҫӑлавҫӑсем кану лагерьсенче хӑрушсӑрлӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енре вырма ӗҫӗсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Хӗвеллӗ ҫанталӑк тӑнӑ чухне никам та вӑхӑта сая ярасшӑн мар. Ун пирки республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев правительствӑпа ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Унччен маларах вӑл Ҫӗрпӳ, Канаш районӗсенчи хуҫалӑхсене ҫитсе курчӗ. Вырма ӗҫӗсене вӑхӑтлӑ тата ӑнӑҫлӑ ирттересси ҫӗршыв шайӗнчи ыйту, тенӗ Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин нумаях пулмасть ирттернӗ правительство канашлӑвӗнче. Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Александр Ткачев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывра 5 миллион гектар ҫинче 29 миллион тонна яхӑн тыр-пул вырса илнӗ. Вӑтамран пӗр гектартан 37 центнер пухаҫҫӗ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 547 пин гектар ҫинче вырма ирттернӗ. 800 пин тонна ытла тыр-пул пухса кӗртнӗ. Чӑваш Енре те ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем вӑхӑта сая ямаҫҫӗ. Кунӗн-ҫӗрӗн уй-хирте. Етӗрне, Моргауш, Чебоксарски районӗнче мӗншӗн унта ҫумӑрсам ытларах ҫунӑ та, ҫавӑнпа та халь тырӑ пӑртак нӳрӗрех. А ытти районсенче пур ҫӗртре те уборка пырать. Паянхи куна 4500 гектар ҫинче вырса пӗтернӗ. Вӑтамран тухӑҫ 20 центнерпа, ну, пӑртак нумайрах танлашать. Ку вӑл пӗлтӗрхипе илсен пӑртак, ну, вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫавӑн пекех. Пай ҫӗрӗсене арендӑна илнӗшӗн хуҫалӑхсем улӑм, утӑ тата тыр-пул панине те каласа хӑвармалла. Выльӑх-чӗрлӗх тытакансемшӗн ку пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Унсӑрӑн выльӑха хӗл каҫараймастӑн. Андрей Хорошавин Ҫӗрпӳри фермер хуҫалӑхне ертсе пырать. Ҫӗре сухаламаҫҫӗ, вырса илнӗ калчасен юлашкисем ҫӗреҫҫӗ, хӗл каҫаҫҫӗ. Ҫӗнӗ тыр-пул ҫитӗнсен те нӳрӗк ҫителӗклӗ. Нимӗнле типӗ, ҫиллӗ ҫанталӑк та хӑрушӑ мар. Ҫапла майпа ӗҫ тухӑҫлӑхӗ пысӑкланнӑ, тыр-пулӑн хӑй хаклӑхӗ йӳнелнӗ. Пӗр гектара сухаласа акма, вырса илме 35 килограмм топливо кирлӗ. Укҫа самай перекетленнине пӗлтерет хуҫалӑх ертӳҫи. Хӑш-пӗр хуҫалӑхра халӗ те виҫӗ хут нумай ҫунтармалли-сӗрмелли шӗвек тӑкакланать. Комбайнерсемпе механизаторсем те вырмана савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа тухнӑ. Ӗҫ укҫи тивӗҫтерет. Анатолий Федоров патӗнче ӗҫлекенсем, калӑпӑр, вырма вӑхӑтӗнчи уйӑхсерен 70 пин тенкӗ илессе шанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫамрӑксем те аслисемпе танах ӗҫе пуҫӑннӑ. Тӑван тӑрӑхра пысӑк укҫа ӗҫлеме пултарнӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Субсидироваться кредитсем илнӗ. Халь ҫуракине акма илнӗ кредит, вӑл субсидироваться тӑвать. Техникӑсем илнӗ, вӑл субсидироваться тӑвать. Укҫисем вӑхӑтра килсе пыраҫҫӗ, субсиди укҫисем килсе пыраҫҫӗ. Кредитсене тӳлесе пыратпӑр вӑхӑтра. Техника енчен мӗнлерех? Техника енчен эпир оснащенные лайӑх. Техника пин ҫитет, пин техника. Халь тепӗр комбайна та, мӗнле калатпӑр, шанчӑклӑрах пултӑр тесе илетпӗр. Михаил Игнатьев хӑй те комбайн рулӗ умне лармасӑр чӑтаймарӗ. Вӑл Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ механизаторӗпе ҫӗршыври сухаҫӑсен конкурсӗнче пӗрре мар ҫӗнтернӗ Изосим Романовпа пӗрле тырӑ вырчӗ. Тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ комбайнерсене, кам паянхи куна хӑйсен яваплӑхне туйса комбайнсене хатӗрлесе ҫитерсе вырма тухнӑ. Эпӗ те паян комбайн штурвалӗнче ларса пӑхрӑм. Мана хуҫалӑх ертӳҫи Изосим комбайнер шанчӗ, хӑрамарӗҫ. Ҫамрӑклӑха сисе пӗре вырса пӑхас терӗм. Чӑнахах та паянхи ҫӗнӗ комбайнсем питӗ лайӑх. Халӗ кашни минут сехетпе тан. Ҫӗр ӗҫченӗсем пӗр саманта та сая ярасшӑн мар. Ҫавӑнпа апатне те кунне икӗ хутчен хиртех ҫиеҫҫӗ. Хирте апат яланах тулӑ. Уйра апатланать, йышпа, йышпа апатланать. 15 тулли те 90-мӗш процент нӳрӗк кӑтартать хатӗр. Ку шӑпах тырра вырса кӗртмеллине пӗлтерекен кӑтарту. Канаш районӗнчи хуҫалӑхсем ҫакна шута илсе вырма ӗҫӗсене канмалли кунсем умӗн пуҫланӑ. Эпир ӗҫлетпӗр 850 гектар ҫинче. Посевной площадӗнче пирӗн акса туса тумаллисем ҫинче. Халӗ эпир тӑратпӑр кунта кӗрхи тула анӑҫӗнче. Ӑна эпир пуҫларӑмӑр ӗнерхи кун. Вӑл пирӗн площадь заниматься тӑвать 250 гектар. 250 гектар. Хальхи вӑхӑтра убирать турӑмӑр порядка 100 гектар ӗнтӗ. Хӗвеллӗ кунсемпе туллин усӑ курмалли ҫинчен республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура та тепӗр хут аса илтерчӗ. Республикӑри ҫурҫӗр районсене те ку ӗҫе васкавлӑ кӳренме хушрӗ. Унсӑр пуҫне тыр-пул турттаракан транспорта ҫул ҫинче нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Пӑкӑсем пуласран ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсен канмалли кунсенче дежурствӑна тухмалла терӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Андрей Спиридонов, Республика. Больших не должно быть. Ларура ҫавӑн пекех пурнӑҫ тӑршшӗне ӳстермелли майсем пирки те калаҫрӗҫ. Вилекенсен йышӗ чакмасть, анчах юлашки вӑхӑтра вӑл 85 ҫултан аслӑраххисен шучӗпе тытӑнса тӑрать. Усал шыҫӑ тупса палӑртнӑ тӗслӗхсем те ытларах аслӑ ҫулсенчи ҫынсен. Кӑҫал ҫӗршывра чӗре чирӗсемпе кӗрешмелли ҫул, ҫавна май районсене мобильлӗ комплекссемпе тухса диспансеризаци ирттернӗ. Хӑйсем тӗллӗн тӗрӗслеве килнисен йышӗ те ӳснӗ. Чӗре чирӗпе ҫыхӑннӑ диагноз пӗлтӗрхипе танлаштарсан ытларах лартнӑ. Анчах ку хисеп ӳсни шиклентермелле мар. Чире маларах тупса палӑртни ӑна сиплеме, пурнӑҫ тӑршшӗне ӳстерме май парать. Алла Самойлова министр пӗлтернӗ тӑрӑх, грипран тата пневмококк инфекцийӗнчен прививка туни те чӗре чирӗсенчен самай хӳтӗлет. Грипран халӑхӑн 27 проценчӗ прививка тӑвать пулсан, пневмококк инфекцийӗнчен пӗр процентран та сахалрах. Шӑпах ҫак кӑтартӑва ӳстермелле. Ҫавӑн пекех эрех ӗҫнӗрен ӳксе, путса вилекенсен шучӗ хушӑнать. Тӑван ҫӗршыва чунтан парӑннисен хӑюлӑхпа паттӑрлӑх кӑтартма хатӗррисен тепӗр йышӗ ҫар ретне тӑчӗ. Раҫҫейре ҫурхи призыв кампанийӗ вӗҫленчӗ. Чӑваш Республикин юстици министрӗ Надежда Прокопьева пӗлтернӗ тӑрӑх, утӑ уйӑхӗччен тӑсӑлакан тапхӑрта 2000 яхӑн каччӑ ҫар тумӗ тӑхӑннӑ. Чи нумайӑн Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен, Патӑрьелпе Канаш районӗсенчен пулнӑ. Шӑмӑршӑпа Пӑрачкав районӗсенче призывниксен шучӗ чи сахалли. Иртнӗ призывра икӗ ҫурпине яхӑн ҫамрӑка ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне пурнӑҫлама ӑсатнӑ. Юстици министрӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ҫар службинчен пӑрӑнакансен шучӗ ҫулсерен чакать. Ҫара хӑй ирӗкӗпе каякансем нумайланнӑ. Республикӑри ҫар комиссариатӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, тарса ҫӳрекенсем те пур. Кӑҫал вӗсенчен хӗрӗхӗшӗ хӗсмете каясшӑн пулман. Вӗсене тытса чарнӑ ҫара ӑсатнӑ. Тепӗр 28-шӗ вара саккуна пӑснӑ, вӗсен ӗҫӗсене Следстви комитетне ярса панӑ. Ҫавӑн пекех Канашри ҫар комиссариачӗн тӗп ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем тума палӑртнӑ. Ӗҫсене ҫурла уйӑхӗнче тытӑнасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Вӗсем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр тӑван ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне хӳтӗленӗ. Чечняри пӗрремӗш вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксен ашшӗ-амӑшне тӑванӗсене паян хастарлӑхшӑн орденпа чысларӗҫ. 20 ҫул каялла Чечня Республикинчи Грозный урамӗсенче хӗҫ-пӑшалпа вӑрланнӑ ушкӑнсемпе кӗрешме тивнӗ Раҫҫей салтакӗсен. Вӑл шутра чӑваш каччисем те ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ. Унта Чӑваш Енрен кайнӑ тӑватӑ ҫамрӑк ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Раҫҫей Федераци историйӗнче, Чӑваш Республики халӑх историйӗнче чӑнахах та эп ӑнланатӑп, мӗнле паянхи куна сирӗн чун тӑратать, мӗншӗн тесессӗн вӑхӑтра тупса палӑртмасӑр сире калайман, ку сирӗн ывӑл тесе. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей Федераци Президенчӗ пирӗн Приволжский федеральный округра Михаил Викторович Бабич каланӑ тӑрӑхӑн, хушнӑ тӑрӑхӑн эпӗ глава администрацисене каларӑм. Пирӗн туса пыма сирӗн валли нумай-нумай ӗҫ пурнӑҫра. Мӗншӗн тесессӗн темле кӑлтӑксем пек сиксе тухаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра эпир патшалӑх органӗсенче ӗҫлекенсем паянхи куна ҫителӗксӗр хамӑр вӑхӑта уйӑрнӑ пуль. Ҫавӑнпа та эп сире шантарса каласшӑн, хамӑр малашнехи пурнӑҫра ҫак пысӑк ҫухатушӑн эпир сырӑмра парӑмра тесе каласшӑн. Ҫавсемпе пӗрле ҫунса кайса вилнӗ, конечно, пин тӑват ҫул ҫурӑран тин тупса пытарнипе, наверное, тӑват ҫул ҫурӑ моргра, холодильникра выртса. Пире вӑхӑтра паман кӗнеке тухрӗ, пин ачасен награда ҫук, пире ҫынсен умӗнче намӑс, ҫынсен ачисем награда пала, пин ачасен кӗнеке ҫинче те награда ҫук. Халь тепӗр кӗнеке тухать Саратовра. Вӑл кӗнеке ҫинче кӗртеҫҫӗ-ши куна, кӗртмеҫҫӗ-ши, пӗлмест. Пире намӑс, ҫынсен ачисен награда пур, пин ачасен награда ҫук. Ҫак вӑрҫӑра хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксем те пур. Раҫҫейре те, Чӑваш Енре те. Юлашки салтака пытармасӑр вӑрҫӑ вӗҫленмен, тенӗ Суворов. Мария Быкова та хӑйӗн ывӑлне нумай кӗтнӗ. Чечняна кайиччен ҫыру ярса хӑварнӑ ӗнтӗ пире. 14 15 ҫулсенче декабрь уйӑхӗнче ашшӗн ноябрь, ноябрӗнче, ноябрьте ҫырнӑ ҫыру. Ноябрь вунтӑваттӑрах ҫырнӑ-ха. Унтан вара анне мӗн пуласси пулать ӗнтӗ. Уйӑх. Ял-йыш паттӑр ятне манмасть. Комсомольски районӗнчи Хирти Сӗнтӗр ялӗнче ҫуралнӑ Иван Быков ячӗпе ҫулсерен нарӑсӑн 23-мӗшӗнче вӑл ҫуралнӑ кун футбол турнирӗ иртет. Регина Кубайкина, Алексей Табинов, Андрей Спиридонов, Республика. Илле пророк кунӗ умӗн ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Ене Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл килме палӑртать. Пирӗн республикӑра вӑл пӗрремӗш хут пулать. Ҫавна май ӑна кӗтсе илме тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл Шупашкара килнин сӑлтавӗ пысӑк. Шупашкар Чӑваш Ен епархийӗ йӗркеленнӗренпе 70 ҫул пулать. Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл Шупашкарти Сергий Радонежский ячӗллӗ чиркӳ епле ҫӗкленнине хаклӗ, чиркӳ никӗсне кирпӗч хурӗ. Ҫавӑн пекех Пукравпа Татьяна чиркӗвӗнчи каҫхи кӗлле хутшӑнӗ. Турра ӗненекенсен умне тухса калаҫӗ. Уяв кунӗнче ҫынсем нумаййӑн пухӑнасса кӗтеҫҫӗ. Ҫавна май чиркӳ ҫывӑхӗнчи урамра видеоэкрансем вырнаҫтарӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче патриарх Ҫӗнӗ Шупашкарти апостолсемпе тан Ҫветтуй Владимир кнеҫ чиркӗвӗнче ирхи кӗлле хутшӑнӗ. Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Чӑваш Енре пулнӑ май ирттерекен кӗлӗсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфирта курма пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ҫанталӑк уҫӑрах пулин те ҫуллахи кунсем тӑнӑран шыва кӗрекенсем чылайӑн. Шел те, кӗтнӗ кунсем ыррипе кӑна асра юлмаҫҫӗ. Путакансем те ҫук мар. Ҫавна май ҫӑлавҫӑсем хӑрушсӑрлӑх пирки аса илтерсех тӑраҫҫӗ, тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, ятарлӑ рейссене тухаҫҫӗ. Хальхинче хӑрушсӑрлӑх йӗркипе паллаштарма МЧСра тӑрӑшакансем 25 ырӑ ӗҫ акципе килӗшӳллӗн Бригантина лагерьте канакан ачасемпе тӗл пулчӗҫ. Путакана ҫӑлма, инкеке лекнӗ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентрӗҫ. Шывӑн турачӗ ҫук тесе ахальтен каламан. Инкек час-часах вӑй-хала тӗрӗс хакламаннипе, пӗлмен вырӑнта шыва кӗнипе ҫыхӑннӑ. Бригантина лагерьте ирттернӗ мастер-класс сценарийӗпе килӗшӳллӗн ҫамрӑк путма тытӑннӑ. Кӗске вӑхӑтра ӑна инкекрен хӑтармалла. Ачасем ҫӑлав ункине тӗл ывӑтма, инкеке лекнӗскере ҫыран ҫине тӗрӗс туртса кӑларма вӗренчӗҫ. Пире ачасене ҫеҫ мар, вожатӑсене те вӗрентрӗҫ. Мӗнле ҫынсене хӑтармалла вӗсем путма пуҫласассӑн. Ку питӗ-питӗ аван тесе шутлатпӑр эпир. Ҫӑлавҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх, шыв 17-19 градусран сивӗрех пулсан ишме юрамасть. Сивве пула мышцӑсем хытса ларма пултараҫҫӗ. Хӗвел хытӑ хӗртсе пӑхнӑ чухне те шыва кӗме хушмаҫҫӗ. Ишсе тухсан 20 минута яхӑн канмалли пирки манмалла мар, тӗрлӗ хусканусем тумалла. Бригантина лагерьте канакансем кун пирки халӗ пӗлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александра Федорова, Игорь Зверев. Мускавра Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полномочиллӗ представительстви ӗҫлет. Унӑн тӗп тивӗҫӗ Чӑваш Республикин влаҫ органӗсемпе Раҫҫей Правительстви хушшинче ҫыхӑнусем йӗркелесси. Анчах унсӑр пуҫне представительство тӗп хулара пурӑнакан ентешсене пӗрлештерет. Мускавра паян 12 000 чӑваш пурӑнать. Вӗсен хушшинче ҫамрӑкла тӑван тӑрӑхран тухса кайса тӗпленнисем те нумайӑн. Шӑпах представительствӑра пуҫтарӑнса вӗсем республика хыпарӗсене сӳтсе яваҫҫӗ, чун каниччен тӑван чӗлхепе калаҫаҫҫӗ. Геннадий Викторов акӑ ҫар ҫынни пулнӑскер паян чӑваш офицерӗсем пирки кӗнекесем ҫырать. Пӗр генерал ӗҫӗнчен эп ҫырнӑччӗ-ха кунта Шмелев. Вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикине лекнӗ амӑшӗпе. Шупашкарта ҫитӗннӗ, ӳснӗ, вӗреннӗ. Шупашкара Чӑваш Республикине хӑйӗн тӑван ҫӗршывӗ тесе шутлать. Халь пурӑнать вӑл 90 ҫулта, кӑҫал 90 тултарчӗ. Пирӗн ентешсенчен 100 ытла ҫын генерала ҫитнӗ. Вӗсенчен пӗри – Поликарп Ермолаев генерал-майор. Элӗк чӑвашӗ Инҫет Хӗвелтухӑҫ ҫар округӗн штаб пуҫлӑхӗ пулнӑ. Тӗллев пурри тата вӗренме юратни ӑна Саратовра тата Мускавра ҫар академийӗнче, Афганистанра ҫар службинче пулнӑ тапхӑрта пулӑшнӑ. Ҫак енсем Анатолий Любимова та пысӑк сцена ҫине тухма май панӑ. Ял ачи Раҫҫей патшалӑх академи симфони оркестрӗн солисчӗ, тӗнчери чи пултаруллӑ гобоист ятсене илме ӗмӗтленме те пултарайман-ха. Ҫапах та хӑй музыкант пулассине ачаранах чухланӑ. Атте купӑс илсе килчӗ Улатӑртан. Улатӑртан это Алатырь. Вӑл каларӗ Толя сам валли ку. Мӗнле пӗлмеп. Выля, выля, выля. Чӑваш культура центрӗнчи сӑнӳкерчӗксене пӑхнӑ май Анатолий Любимов паллӑ чӑваш композиторӗсен хайлавӗсене выляма юратнине палӑртать. Пӗррехинче вара Андрей Эшпай ун ячӗпе гобой валли концерт ҫырнине пӗлтерсен гобоист унта чӑваш кӗввине кӗртме ыйтнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Пирӗн республикӑра халӑхӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ куллен кӗлеткине ҫирӗплетет. Спортпа туслашма вӗсене массӑллӑ мероприятисем те пулӑшаҫҫӗ. Канмалли кунсенче лагерьсенче канакан ачасем Росинка физкультурӑпа спорт центрне, налук службинче ӗҫлекенсем вара Спартак стадиона пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫулсерен иртекен спартакиадӑна хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пырать. Кӑҫал ӑмӑртӑва 13 лагерьтен 220 ытла спортпа туслӑ ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Кашни командӑра 17 ача. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем спортӑн пилӗк енӗпе тупӑшрӗҫ. Спорта юратакансем канат туртрӗҫ, эстафетӑна хутшӑнчӗҫ, футболла, волейболла вылярӗҫ. Ҫавӑн пекех ГТО комплексӗн нормативӗсене пачӗҫ. Тупӑшу самаях хӗрӳ пулчӗ. Кашниех хӑйӗн пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе палӑрма тӑрӑшрӗ. Физкультурӑпа спортпа туслӑ ача-пӑча вӑл урамра пысӑк ӗҫсем тумасть, хӑйӗн пурнӑҫне йӗркеллӗ тытса пырать. Тӗллевӗсем вӗсен ҫирӗп те илемлӗ. Вӗсем ӑмӑртусенче хутшӑнса пурнӑҫри лартнӑ хӑйсен тӗллевӗсене ҫирӗппӗн пурнӑҫланма вӗренеҫҫӗ. Пӗрремӗш вырӑна иккӗмӗш ҫул космонавт лагерь ҫӗнсе илчӗ, иккӗмӗш вырӑнта – «Звездный», виҫҫӗмӗш – «Салют». Налук службин ӗҫченӗсем те хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетес тата вӑй-халпа кӑмӑл-туйӑмне лайӑхлатас тӗллевпе кашни ҫулах спорт уявне пуҫтарӑнаҫҫӗ. «Спартак» стадионра хӗрӳ тупӑшу пычӗ. Налук службинче ӗҫлекен 500 ытла ҫын пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗ. Вӗсем спортӑн 15 енӗпе тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртӑва налук служби йӗркеленӗренпе 25 ҫул ҫитнине халалланӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Налук службинче вӑй хуракансем республикӑра иртекен кашни спорт мероприятине, наци кросне те, Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва та хастар хутшӑннине асӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.